okokuqala kukubulela ingcingane ka Secretary General okokuba abone kufanelekile xa ehambela icontinent uba makanyathele ephondweni lase Eastern Cape South Africa. Njengoba sitsho sifuna ukuthatha iEastern Cape sibeke kwinqanaba eliphezulu. Sicinga into okokuba iEastern Cape inako konke enokwenza ukuqinisekisa into okokuba ikhulisa uqoqosho labantu beliphondo njengoko sicwangcisa ngolo hlobo. Inako konke ukuba negalelo kukhuliso loqoqosho lelizwe necontinent ngokubanzi. Olu tyelelo lakhe ke lusinika amathuba sinobudlelwane namanye amaphondo akumazwe ehlabathi ingakumbi eAsia nase-Europe. iAfrica ina more than 1.2 billion population. Ubudlelwane bethu nele continent bebuloko bungaqinanga. Sicinga uba ke eliqonga likreathiweyo ngalamazwe aseAfrika liza kusinceda kakhulu ke ukusinika amathuba athe gabalala okokuba sibe nobudlelwane namazwe ngamazwe alapha eAfrika. Sikwicala lemveliso, sikwicala lezolimo, sikwicala lezaselwandle. Ininzi nje into esinobutyebi ngayo esicinga into okokuba izawukwazi ukusincedisa kakhulu siliphondo ukuba sinxulumane namanye amazwe ehlabathi ngakumbi amazwe alapha ephondweni. So sibulela kakhulu le visit, intlanganiso yethu ibentle kakhulu kwaye isinika ithemba elikhulu kuba izinto abanikwe umyalelo uba bazijonge ukudibanisa amazwe elizwekazi laseAfrika zithetha ngqo kwezicwangciso zethu zokukhulisa eliphondo. So sicinga uba eliphondo xa ngaba siyakwazi uphakama siphumele ngaphandle sinkqonkqoze siphethe i-investment book yethu esele siyenzile ebonakalisa into yokokuba zeziphi indawo eziredi abatyali zimali abanawuza bazotyala kuzo, ingasinceda loo nto. Sisenobunganga bobutyebi bezokhenketho ekusafuneka sisebenze kubo enzulu, sivelisa imoto apha uninzi lwezo moto zisiwa kumazwekazi ehlabathi aseYurophu uninzi lwazo esicinga into okokuba sinemarket esishiya apha ngaphakathi. So isivula amehlo lentlanganiso esicinga uba iinkokheli zaseAfrika zonke zinexanduva losebenzela iAfrika ezolileyo nenocwangco khona ukuze kuzokwazi uphuhla abantu baseAfrika. Kufike elo thuba and ndiqinisekile uba eli qonga beliloko liqulunqwa iminyaka lide lafika ke ngoku esizawusebenzisana and sivumile. Enye yezinto esizawuzenza kukundwendwela i-head office zabo eAccra, sikwazi udibana ne-secretariat sidakanye imibono yethu nokwazi ukuba sincediseke sisebenzisana nabo sibambisana. Mhlawumbi ke ziba khona nezanto kuthiwa zi-memorandum of agreement ekufuneka siyofika kuzo sawube sifikile phaa sikwazi ukuthi i-Eastern Cape eSouth Africa ivulelekile kubatyali zimali bale continent. Nabo xa behamba kwicontinent njengoko behamba amazwe ngamazwe continent bazibone bawubona umsebenzi wabulula bekhululekile uba bangathetha nge-Eastern Cape futhi bethetha ngezinto abazibonileyo apha e-Eastern Cape. Lithuba esingenawuliphazama. That's why urhulumente enenkqubo yozama ukuncedisa amashishini asakhulayo nalawo akhoyo ukuzama ukuba akhule ngakumbi, ukuzama ukubona le market. Abanye kudala bekhona for more than 50 years kodwa khange bake bayi-exploite le market kakuhle yaseAfrika. So sesiyibonile i-institution ezinjengoku sele zikhona apha eAfrika zisebenza zincedisa amazwe ngamazwe ukukhulisa i-capacity ye-infrastructure njalo njalo, ngoba yonke le nto siyithetha ifuna infrastructure. So siliphondo esele likhona elinika igalelo through our entities like KUGA. So also amashishini balapha sithi i-platform ingakumbi omama
abantu abatsha. Ezi zinto mama bazithungayo apha simane sizenza into ze-culture nezinto ze-tourism njalo njalo. Zizinto sicinga into okokuba zine-market enkulu ukogqitha le. Umntu oseGhana uyayirhalela into entle enxitywa ngoomama bamaXhosa abalapha e-Eastern Cape. So yonke loo nto izawufuna nje urhulumente azame ukuqoqosha indlela yokwenza, aqulunqe kakuhle, sibancedise njengoba besebenza. Siyazi uba abathungeli nje phaya ezilalini, siyabakwazi ukubathatha sibase kumaqonga afanelekileyo njengoko sele bekhona abamane bejikeleziswa kula maqonga asinawo. So osomashishini balapha ephondweni nalithuba esingenawukwazi ukuliphazama esilinikwayo yile African Continental Free Trade Area. Wonke umuntu makazame ke ngoku ukucinga outside the box, sikwazi ukusebenza sonke ukukhulisa ezoqoqosho lephondo lethu.